phan ang churlo nang tum phan nang ke pha teng pen ke bang theka pot pini adjustment pet nil tum press meet ke hang nang ko kathe lapuan lo idam tangarni Borjan constituency along CM interaction program dolo plus so interaction program along ini tum karbila anglong la ben dimaso IMP aki hai omorsing tiso alangli rat athingno rat ahong jailong ison soni alam kaningje artho rudamde that asomsi nilutum thek damlong aben aron damde that asomsi nilutum thek damlong haloso lam aputhak nilutum pini ison soni nilutum a party ben epekose a party ben rada phan mate BJP a party a phan ison soni kapaking dunji aphan si nilutum labang so press meet ban kenang to banang chu phapon lo aprang si nili lam the ening kaningje ningja laman ningji dam dia prang nili sia video clip nang tuhan peklang la now like that alangli rat amai pilong kopi siningje loma hala solam nang tu phana peklang la alangli la solam kaningje rat acceptable mala kar biang lo rat tu accept unji mala bang solam nang tuhan peklang la sorry damra lang hang lo la photo ban de lai ka thal ba ekdom ense ka tipi kam ke thi ni long phai la ni ko so la ti bo ne ang mong ka da chen pi phi da bang na apro BJP primary member se ba photo bang nang lo thlo o no be BJP lo yo na si la bang so apuna la bang so asor ga damra labang rong pri labang so pona improve lo nilu me thanga masiwang ki labang rong pri abang muratum amno si chinggi chathan rapsal si ase hai powon mongro apangke labang so sadiwet nilu bide labang local MSC mate yem so dorong paradin persip pacheri la so video clip nang tum tanon theklong lo labang non tan mi sam paklang inut powon bongrum pu alangli SGB arpu hangdon lo laso SGB arpu hangdon lo mase alangli file bangke MP omorsing tiso aki hai atibulong lelo alangli file bang check lo amasi nilu tum APH se amai phu aki hai jai kathar pen pon bongrum aki hai alangli tum handcheck kichipi a photo theklong lo amasi alangli fan SGB abangke approve predel lo aphia bangke kuri tarli thalo alangli fan copy goson pene alangli BJP a primary a membership alangli I card alangli chipaklang thuansi alangli fan SGB arpu pen SGB arpu alang fan pek pon thulo posi alangli rat ahong jang sininje lasolam kar biang lo arat kit hekidinga tum SGB doan rong asar doan kadu kabe kar biang lo stakeholder tum an kamat hakar sik pen lake ilitum kidunangji madalangli fan lam ke paking do nang apor nang lirok SGB gangbura kadu ka be phanta politics long paju pondet politics long panghui pon ut asom si ni dum thai dam long pini bongrum sang ho ki hai jong si BJP primary membership I card chipaklang clear sonte alang li phan SGB arpuben pekon pedepo alangli tum ideology ateng pulote BJP ideology ateng pulodangte BJP tum ansi SGB arpu deng joji lapuson si alangli tum ke rat thino taklang pon lapuson kaheno dak akam ke asai ki claim ke non BJP along si ilitum thek long lok kidamtang arni ahud alam le ilitum che thandam pusame lapuson ke ilitum thekdam long lela ASDC ta ningkan tre pho an bak rat charialo karbianglong ASDC charialo ta ASDC ka chari hut sitame alang litum SGB arpu ke pekpano hut ke lapuson ke claim klang amuk nang ke
Congress amuk nang ke CPML person farfi le tu so ang ding abang ke la galang tuhan pijuno karta ASDC tum han sitami lapen ke Congress ahus sitami ile tu la person thekdam long le Congress atum sitami ningkan kre phone bakit charia lo sitami nangke ASDC nangke CPML Puamen pen ke SGB RP pekpon pedet pula sana lam ke ile tum thekdam long le lapen RP long le Athema gangdura tumpan ronga sara tumpen ke politics long ke pangui uji la ke aron ave non banke ile tum thekdam long daglo BJP kali polutangte SGB RP ta pekpon pe po ang deng sinong nang le roklo kopia porlo ala le tula po unset rada phan ba phiri ji aphan ki claimaret ke kopia phan lo je ai ka thar aki hai alang li pen cardom ka chipi chora joini si a photo thek lo joini si SGB RP pe pon pe det करके mang hui me alam lage सरकार के चिलार बोजी लके रात चिनी बिजारला मो निली तुम APS से पार्टी जों सी सरकार बांग लो पोलंते निली तुम ता ला पसंद सी क्लेम ना पोमा amuk lake BJP amuk lake Congress amuk lake ASDC pusin di tunda langpo na poma sita demokrasi ateng pulangte lason ki claim nong le alang like komane jungjung IMP kalilo karbiang long long dimaso long ki do an arat IMP lo alang like komane ki ASDC komane ki Congress komane ki BJP pu alang like thak dat nang la ka divide dat nang ke nang avelo la pelason ka aron ave bisarala non PMAYG hem pibom no laso PMAYG hem ki pike amu ke Congress amu ke ASDC amu ke CPML amu ke APSC amu ke BJP pu hala so form long doma sarkar bala son specific a party a phansi pinangji pu hara ki top doma la person ave hala ke rat a phansi bang sarkar en pandong sinang pilo exactly lo alangli rat a phansi claim nang pu lasi lake kiwang thuji arni ituma khe phan isi ka phere me ang asom sinang du kwak lo isi fear psychosis ka create je phan se alang tum ke kam claim SGB ke hang tum ana pha ami thang ning ke hang ateng labang so freedom ke pawe de je phan alang tum ning ma tha teng si keng kam chi yor nang yi alang tum ke ma tha teng si menon hingnu non tame kan du nang gi pu ateng si alang li tum ke rara phan asai bang peklang pon rong lo athimalang li masi rat hong jang sining kita jai ka thara ki happen heng check chipi bena joksi ni li alang li phan approve perjalo pus alang li ningi dang ke lasi la puson akang bangke madu arachari along ke do asongja popono la puson ki plak akam ke claim ke death asonte itum a society aphan mesenjima postin tunge mathada lasi ke cheng silo kar biang long lo SGB RP ke peka phanta party lang det pu bangke ke cheng si lo la ke BJP ban si tum thek on long lasi BJP a ot adura bangke dak ban si tum thek on long alang li tum bolo bango claim da ra penang itum ke sivet lo ni tumi kadu ka MP lo ni tumi kadu ka ni badu ka bene ACM lo ni kadu ka IM lo bose tum ningjeje athake sta a lo bangke la tum ka divide lo arab hong jelang se alang tum cepak lang da pini lasi alang li la puson alam kan je pen apo ni tum APS se party pen itu ning duk cepak lang la puson ni claim kita nangji la pen ni tum APS se party pen ta jongsi aponang li lo pote tum ta sarkar chari ji ani si bake haso sarkar ka chari hokke ni tum la puson claim la pen claim nong le la pen claim nang le lasi alang li tum la puson sai ki claim na pot la puson lam kan ye pen pot si ni omorsin tiso ke hai pana sabso itum ning duk cepak lang lo alang li ke bang tijani la puson ki ning je jita sonte la solar alang li lam jumi le ning ge rong puson te ra accept je polo
alang li non la bang so lam kan ni de penapot ami thang phanta aliave rat phanta aliave no lason alam ke alang li ninje je detra alang li kan lam penapot rat ta ali ke longji ami thang a party phanta mi ali ke longji la poson alam se alang li ninje son te messenger polo alang li la poson ka hinu dak asai ke ni de penapot pini itum phan aning padugrong rat aning padugrong inut a MP Lapen SDB arpu kipi ke ha rat amai pilon ke announce ni ke cepat kelar ke declare ni adin takali dam dana hanglo aron penga du mondot num han rong asar phanga du be arju ben chok lo pote approve pidan no lalu ka kam ke lagi cheng ke thip ne ke na be la so cheng ke thip re joini si apimi lom ke bihari akhe tumang thur paksi amuk bongrom sang ho phan SDB kipi ke chok che para no post dur lo alam chisong tu jipu salang tu nam ke ni lo par si press mi ke bang ong sokoli bihari akhe tu lake alang li phana lang plot lo ke MP phana lang plot lo CM phana lang plot lo BJP phana lang plot lo lang tu sa alang li tum ke party li ke pe thegeli case ke pa thek pa thek ke dak siklang ro athema la so prang nut mistra pomi ta SDB aku hang bom lo buke hang dun bom lo buke bang non thur pro job pipi da ma kasi bangke BJP po pole ke dore kali bona alang tum hana benefit phasi alang tung arjap akhe mse je bang je pathe bas alang li cheng ke thipe na posi pinier ni ke alang tum no ke borum sang ho phan ke SDB accept one han ke apu tham thunang ji misra phan se alang tum ke chongwai abang posi SDB pinang hi pota alam thina je paklang dan lasi la pusona saya bang ke alang tum claim ke son te ku bang si ni tum ning ke hang la rata la se ning ke hang lam the sinang tumang bom pena an chi thang nilitung ke chichar dam dakelan BJP sarkar nang chari lo pen ke lapuson division bang nang topi khangjang group tizing bang nang topi khangjang lo SGB jot ke lo la non GB matalo kara kra tanos nang dolo ke lasi lake ituman disunity nang wan pi kar biang bong nang ke thak laso a formula si la tumang nang claim dong kopi por lo sanang du koke athema arlu pena bangke alang litum ke che thanda non ta je BJP man pro polong te nang tum han SGB ar pu nang pipe e BJP long do de pote GB ar pu nang pepe la puson si la tum arlu pen ke che parai dia lasu pena posi asong nang du kok lo athema anutina bang phule BJP ki kroilap la pukali ke anutina bang phu male episa se ki kroilap la pukali ke aning ke hang abang phu atum bang chongwai long ke bang chat pin bang du thipo pin la son division ki do ko pena potsi raw asara mai ta hini nang du ko lo SGB atin ta la son si hini ki thom nang du yang ring du ko lo lalu pul de ituma a society phan ituma khe phan ke commission ang thek kali lo athe si akhe yong si song ni song thom nang dolo pol ta la ke mathano la ke disunity lo pen disunity lo pol ta la ke jakong ga ve ave ve ko lage people lo ke thek ser tum ki pu re itum unity dolo te tum tang ragi unity dolo te ituma ke manga sana chunji pu pe pon a hol lage unity halo tuman jakong ke thenai hormone tal bang so unity bang nang plak da lo bang lasi ilitum ke alam chokil akam is thenglo ro pipider lo mati di hen che ke tipi chot alam si di pipida lo SGB apu ba api primary membership ke lo se alang li kipi thulo alang tum ke alang li kipi mana la ke BJP tum si kipi lo lese la poson asaya bang ke claim ki daga sonte itum a society han mesen kasi non itu theglam lo aprang ki entang tum bangal ke kusen san akimi tum man bang hasin ni pam athema SGB ke la non BJP ke do bele SGB ke do gali ke di BJP bang via ko benta SGB ke do lo ASDC aprang da SGB ke do lo ASDC ani hota do lo congress hota do lo ta bang congress ASDC tum ke la so putha ke atum plak dam de nang ke amuk nang ke congress nang amuk ko som tum chiphar pe lagi aron lang po criteria lang po olang li SGB ke manja odolo pol bang pidat po
halas kelang non kelale kelang li criteria le kelang li yogi halas somuni BJP kali makalang ma intila arondo mai tuma society lo pir the thak so na ve party kali polo te chat nang long di polo so na apir the no hok ta so na kam so na politics claim kli kar biang no politics abang se hego chot so ni tente mo asila ke claim nang ni therak me kam lagi lasila bang cepak keng ni BJP tu tara rat ahong jayong thalang hala ba halu tum ke therak na bang ni tum ke therak thu bang lo ni tum APSC bang ke therak kali itu bisa indura karbi itu masong job pun pusung kan ini dari bang atheng lo mati rata theng di rata acak tailong kan ini anu tindak juloing mati karbi tum dele kar juloing ngadi mata kiche tum na ajulo la mati jolang kha karbi tum ke no la som tang lo itum ke matha te nang pleng tang lo puse bang adu char debi hala bang tum ke therak bang ke lasila pusung society pun masni putam de especially itum APSC pu bang ni ni ngai ke itum karbi ham phang ho mas phan la son palitara nang ni laposon akhenu tak asai man claim nang ni po ba ong et sitami nang li kheyong si ing bodet te nang li phan ali abi nang li long riong si ing bodet te nang li phan ali abi nang li MP manta ali abi nang li CM manta ali abi nang li khe nang li long review te hal so bang et bang putin ali dar bang chema thanang ni ine dola